colloquium secundum personae Delia Libanus Delia Anchilla est Libanus est servus Quae est domina tua Delia Domina mea est Emilia. Iulius Dominus meus est Quis est Dominus tuus Dominus meus est Cornelius et Fabia est domina mea Est magna familia Iuli est magna. Mea quoque familia magna est? Tua familia, non tua, sed Corneli familia est. Non ceteri servi Cornelii, tui servi sunt. Familia domini mei est familia mea. Quod servi sunt in familia tua? Centum servi ancillaque. Libri quod sunt? Tres, duo fili et una filia. In familia Iuli sunt multi servi et pauci liberi. Quat sunt liberi in familia Corneli? In familia Corneli non tres, sed duo liberi sunt. Una filia, Cornelia, et unus filius, Sextus. Numerus liberorum parvus est, sed numerus servorum non est parvus. Quat servi et quat ancillae sunt in familia Domini tui? Decem servi, decemque ancillae. Decem parvus numerus est. Sed decem et decem sunt viginti. Viginti non est parvus numerus. Familia mea est magna. Non magna, sed parva est. Neque tua est familia.